Шупашкарти «Салют» культура керменӗнче хӗрӳ тапхӑр пырать. Кунта иртнӗ уйӑхра юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Вӑл мӗнле шайра пулнипе тата кунта ӗҫлекенсемпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ пекех «Салют» культура керменӗнче сезон «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестивальпе хупӑннӑ. Тепӗр кунах кунта юрӑ-кӗвӗ янӑрас вырӑнне мӑлатукпа шаккани тата пӑрапа шӑтарни илтӗнме пуҫланӑ. Юсав ирттерме хула хыснинчен 3 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Халӑх ҫӳремелли вырӑна, пысӑк зала, салтӑнса тӑхӑнмалли тата хатӗрленмелли пӳлӗмсене юсама кайӗ ҫак нухрат. Эпир кануран тухрӑмӑр та тӗлӗнсе каймалла питӗ пысӑк ӗҫ куртӑмӑр. Пире ҫакӑншӑн питӗ эпир савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ачасемпе питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кунта темҫе тӗрлӗ пӳлӗм пулать артистсене валли. Кермене юсаса ҫӗнетекенсем 10 ытла ҫын кашни кунах тӑрӑшаҫҫӗ. Алӑ усса ларма вӑхӑчӗ те ҫук. «Салют» алӑкӗсем ҫитес уйӑхра юрӑ-ташӑ ӑстисем валли уҫӑлмалла. Шупашкар хула кунӗнче кунта пысӑк уяв иртмелле. Ӗҫлетпӗр кунта эпир виҫҫӗмӗш эрне. Малтанах грунтовать турӑмӑр, унтан штукатурить турӑмӑр. Халь шпаклевать тӑватпӑр. Кайран грунтовать тӑватпӑр, штукатурить тӑватпӑр, грунтовать тӑватпӑр, сӑрлатпӑр. Ир пуҫласа каҫченех ӗҫлетпӗр. Керменте юсав ирттерни пӳлӗмсемпе залсен сӑн-сӑпатне улӑштарнисӗр пуҫне тата тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та татса пама май парать. Сцена патне пыракан коридор кунта пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса тӑман иккен. Юсав ирттернӗ хыҫҫӑн перекетленекен укҫапа вара ҫемҫе сӗтел-пукан туянма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров.